jolo. Tatatap ma angka ianakhonta na maniop ulos on. Dalanta do on patandahon aha do ulos on, jala songon dia do hagunaan ni on di sihabatahon. Damang dainang, ndang apala boi tung apala tangkas sampitan on hupatorang hami, sambolus ma marhite pangantusion nami taringot ulos on. Alai na ro ningkon, asa mananda do angka ianakhonta i jala manoto aha do ulos i dohot hagunaanna, jala laos mangido do tu hita saluhut angka na horas, asa unang marloja hita manuturi angka ianakhonta i di bagas tabea, taringot tu habatahon dohot adat na so maralo tu adat ni Debatanta. Tarsongon on ma na boi hupatorang hami tu angka ianakhonta. Adik-adik remaja sekolah minggu, tarlumobi tu angka ianakhon nami naposo, naposo bulung, remaja. Na parjolo ulos mangiring. Ia ma ulos mangiring. Hamu angka ianakhon nami, ra somal do ibereng hamu on. Molo sorang ianakhon, ro ma natoras. Diboan ma on ulos on parhitean ni tangiang. Perlu kita ingat, ulos ini tidak ada magisnya di sini. Ini media parhitean mangido tangiang tu Debata. Boasa ulos mangiring goarna, naeng dohononna do asa mangiringkon tinodohonna na sorang on. Manang molo dung adong angka tinodohonna asa boi diiring-iring angka anggina on manang ibotona on manopot na uli na denggan marhite angka panuturion sian natoras. I do tangiang, mangido tangiang tu Debata asa mampu na sorang on mangiring-iring, manogu-nogu angka tinodohonna manopot na uli na denggan. Hera i ma na boi hupatorang hami tu taringot tu ulos mangiring on. Mauliate. Na paduahon ulos sadung. Ulos sadung, nah, adong tolu ulos sadung tabereng. Ulos ini penuh dengan warna-warni yang ceria hingga sangat cocok dipakai untuk suasana sukacita. Jadi, adik-adik, molo mangkatindangkon haporseaon hamu sidi, las ni roha ni natoras do na mangkaholongi hita, karena ini untuk sukacita, parhitean media, parhitean mangido tangiang tu Debata, asa gok las ni roha ianakhon i manguduti pardalanan ni ngoluna, dapotan na uli angka na denggan tumpahon ni Debata. I ma sadung laos boi do on, jotjot tabereng diuloshon tu angka na muli, tong do mangido tangiang asa penuh sukacita rumah tangga na imbaru i. Hera i ma na boi hupatorang hami, ra porsea do di hamu angka natoras, godang dope ra hita sude na lobi aktif patorangkon songon dia ma hagunaan ni ulos on tu angka ulaon na ringkot di sihabatahon. Tarsongon i ma. Mauliate. Amin. Nuaeng ulos ragi hotang. Opat. Ulos Ragi Hotang. Untuk adik-adik, tu hamu angka naposo bulung, hotang maksudna rotan. Rotan itu lentur, tapi kuat. Kuat. Jadi on pe pangke ompunta na jolo mangarahut sirahuton. Laos jabu Batak i pe molo tabereng ndang adong na ilabang disi, hotang i do pe mangarahut. Rotan, mengikat sangat kuat tapi lentur, elastis. Jotjot do dilehon hami ulos hela. Parhitean ni natoras do on, angka natuatua mangido tangiang tu Debata. Asa dirahut asi dohot holong ni roha ni Debata rumah tangga na imbaru. Parhitean mangido tangiang tu Debata. Hera i ma na boi patorang hami saotik tu Ragi Hotang on, boi ma damang dainang na lebih tangkas, boi ma pit dipatorang pangkaianakonta di jabunta be. Songon i ma taringot tu Ragi Hotang. Ragi Hidup, aom dua. Ya, sip. Jangan dipaksa itu nanti. Biar bapak dong. Ulos Ragi Hidup, lambang kehidupan setiap rumah tangga Batak mempunyai ulos ragi hidup. Setiap lambang kehidupan, ulos ini juga lambang doa restu untuk kebahagiaan dalam kehidupan, terutama dalam hal keturunan. Jadi, na boi patorang hami saotik manang sebatas kemampuan nami patorangkon ia ulos Ragi Hidup on. Parhitean mangido tangiang do tu Debata asa anggiat ganjang umur, torop pinompar, paihutihut pinompar na pinasahat ni Debata. Ganjang umur sahat tu na saur matua. Somal do tabereng diuloshon ulos pansamot. Pansamothon na uli na denggan tu angka pinompar, boi dipairingiring pinompar sahat tu na saur matua. I ma samopas na boi hupatorang hami taringot tu Ragi. Na mangihut ulos Sibolang. Adong dua, sada, oh, satu. Ada satu ulos Sibolang, ulos ini dapat dipakai untuk keperluan duka cita. Ya, kita lihat saja warnanya hitam. Tentu kita tahu warna hitam itu selalu dipakai melambangkan duka cita. Dipakai do on gabe saput tujung tu na mabalu. Parhitean do mangido tu Debata asa margogo na marsitaonon i manguduti pardalanan ni ngoluna ala ni angka sitaonon na ro tu ibana. Dipake do gabe tujung tu na mabalu manang tu na janda manang saput. Hera songon i ma na boi hupatorang hami taringot tu ulos Sibolang on. Mauliate. Nah, tabaen damang Aritonang. Mauliate ma nunga nian hera na pit, alai adong otik nai. Maju-maju inang tu jolo si Tanita. Baru si apa? Yang Ragi Hotang. Rizky. Ya, Ragi Hidup. Sebelah sana ya, Mak. Sebelah sini yang Tanita, baru si siapa si? Pokoknya Pasaribu lah. Simatupang. Oke. Taringot tu pangkena ro kan tambahan otik. Molo on somal do tabereng. Molo asa unang adong hita na pilih, marahan masipaingotan. Unang tapake molo songon on nian, molo adong angka hal na duka cita. Molo baru pake on di ulos ni angka ina. Angka ulos ni angka natuatua nami, angka inang nami, dipake ma songon on molo tu na duka cita, molo tung marulos. Ima molo jadi jotjot do dipake angka natuatua, khususna angka ina, tu dukacita, melayat, ateatena. Molo on, songon na nidok ni dongan nangkin, molo songon au pas ma mamangke on. Angka sian, khususna ma angka naung, angka doli-doli pe nian, dohot angka naung marumah tangga. Ima mamangke on, naung berkeluarga. Alai molo ni on, tangkas do ra taboto on. Ai olo do sala. Olo do sala, ndang dope marhasohotan ni anakkonna, alai dipangke on. Jadi ingkon naung sohot do anak manang na boru niba. Asa pinangkut, alai secara pada khususna anak ma. Ala sasintongna on ulos pansamot do. Jadi molo nunga jalo ulos pansamot do iba, tangkas ma tong pangkeon ma i di angka ulaon. I do, tarlumobi ma sahat iba di na marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Ima taringot tu pamangke ni ulos on. Apalagi do tambahan otik, baru pasahat hami. Mauliate ma di hita. Mauliate ma tu kakak-kakak naposo bulung yang telah menampilkan ulos. Dipersilakan untuk duduk kembali.